Vi ho voluti bene, spero di vedervi presto In cazzo mi viene, svengo, ci pensa Pell a finire la live Bunchi in mano In testa Io sono forte Come si chiama questo? No, Pell, ma dove fa cacare? Mettiamolo da qualche parte, buttalo nel frigo Eh ho capito, buttalo Ti scongi la cazzo Allora, coglionazzo, ti muovi? O no? Ma come un ciumetto? Eh... Ma in faccia cosa c'ha? Oh Pell, non lo so che cosa c'ha in faccia Pell Non lo so Come glielo infilo lì dentro? Come glielo infilo? non l'hai mai fatto? Non mi piace per niente Cosa cazzo? Hai ragione lì hai ragione No, io muoio oggi Pezzo di Caino L'abbiamo scamato Pure da morto Ma perché è questo giochi horror, me lo spieghi? Gina, acho a fare G Ok era previsto Kiudi quella merda Aaaaaaa02 ti piace il gioco? nooo ah rotate picchia schifo sta ma cos'è cazzo è? cos'è sta roba adesso? non lo so non lo so AAAH che devo fare? perfetto G ah nononono Pelle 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 no analysts è tutto finito no allora, abbiamo detto Poi si chiama la carta Si è spentata la luce Deve andare la igna Lasciala stare Lasciala stare Cerca le cose, ignora Ma è uno scatto normale Ma che scatto normale? Una morta che ti fa così è normale È normale che una morta ti fa così Ma che cosa sta a significarsi Stai in alto Maselli e ci chiede avete avuto qualche spavento finora? No Dove lo devo mettere? Dove? Di là, di là No Piano No, io Non così piano No, no, no Non girarti No, no, corri Non corri Passaggiela si muove Ah, Bel, Bel, che faccio, Bel? Ah, non ho visto questi scatti fatti in un gioco Mi fanno anche gara addosso Ora te la fai pompare Ah, ora te la fai pompare Allora, questo è un po' il gioco Quello là, sai il dottore, quello da bambini Piccolo chirurgo Che piccolo chirurgo Eh, vedi Ma proprio che ti fanno spaventare Ma, vedi Che? Ah Ma che gioco di merda è No, no, no Che devo fare, Bel? Ma l'hai svegliata, cazzo Cosa ho svegliato, sta zocco, là? Ora, cosa devo fare io? Cosa? Posso mai aprire la porta io? Gli ospiti ci sono, gli ospiti Ah No, no, no No, no, no La finestra c'è una, la finestra c'è una, Igna Alla finestra c'è una Ma c'è mia, ma È la vecchia L'hai chiuso fuori Abbiamo due opzioni Forse una Torniamo indietro Facciamo Alt F4 È una grande opzione Terza opzione Andiamo là E vediamo cosa vuole il vicino Guarda se c'è ancora il vicino Magari è andato via Ma che ci fai lì? Cosa ci fai lì? Dovresti essere nel lettino Ti dovrei esaminare tutta Io le apre Non si apre Chiudio No Ciao No, no, ti corre contro l'India Non guardarlo, non guardarlo Che devo fare? Dimmi cosa devo fare io con te Te busscia Ha funzionato Non ci spaventa più Igna Ah, è la mia ombra Ma ora picchicci sui porti chiusi Sera aperta Flash a fire No, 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 no Ah, è una bella che fa così belle Ah, ci sta Ah, eccolo No, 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 no No, no Perché c'è temporale C'è temporale C'è temporale Allora, Gina Gina Dovevo fare un patto Allora, io ti porto a dormire al fresco But you don't have to move Don't move Picchiappela ti move Trisca food Gina, io tu li Ah Oh, G Sta ridendo la stronza Gina Ah Tu devi stare calmo Oh, no, no Gina Gina Vai dietro, vai dietro Non ci posso ir Non mi posso muover Ma Gina, è andata male Ah, Gina Gina Mi sei spezzato il collo, Gina I have my prize Ah No, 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 no Via questa mano Via No, Gina No, non arriva qua Attento No, non arriva qua Questa è la fine Io non gioco più, eh Ma va, fanculo C'è questo serve il gioco Non abbiamo comprato il gioco E che significa che più È che questa era la demo Per provare il gioco Mi è bastato No, no Possiamo acquistarlo Non acquisti niente Per la prossima volta Ma non acquisti niente La prossima volta Va, fan sacchetta La domanda è Compriamo il gioco Per giocarlo completamente No, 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 no Grazie a tutti.